Rüya gören tek hayvan. Üstündekinin hissiyatını aynen hisseden ve onun gibi davranan tek hayvan. Ve at üzerine ayet. Adiyat suresinde Cenab-ı Allah düşmana baskın yaparken 4 nala gidip de nallarından kıvılcımlar çıkaranlar üzerine yemin olsun ki der. At üzerine Allah yemin eder. Muhteşem bir hayvandır. En güzel hayvandır. Dikkat edin, kusursuzdur. Yani atın şurası keşke şöyle olsaydı diyemezsiniz. Allah-u Teala bu kadar mevzun başka bir yaratık yaratmamıştır.